Góðan daginn og gleðilegt ár. Ég ætla að lesa úr bókinni Óstöðvandi skilaboð. Tiltekt. Hádegisbil handsama ég vindkviður. Tín upp ljóð glataðar ástkonur. Hverf inn í draum tungumálsins. Sem vekjaraklukkan mölvaði morgun. Eftirlíking. Lykli snúið í skráargati milli fortíðar og framtíðar. Nýjum lykli snúið og tvær konur ganga inn. Þær spila á skuggan Í skjóli nætur, þær spila í tóminu á ekki neitt. Í slóð missis kaldra tára leggja þær í hann. Gapandi tungskin. Í gapandi tungskinni eitthvað veinandi, ymjandi við húsvegginn. Og ég leggst til svefns undir kaldri sæng með veinandi, ymjandi raddir stiftar í húsvegginn. Eftirmálar. Í dögun sit ég þögult haf við hlið þér og þú pakkar niður farangrinum Siglir burt í regninu frá skýjaborginni sem við reistum nætur langt. Umbreyting. Ég les í grænmáluð augnlok. Svört tár sem renna niður vanga hennar. Yfir símtólið í skeifuna sem liggur í bollanum. Á sama andataki framtíðin ráðin og beiskur sopin verður minn. Yfirtaka. Mild nóttin athvarf mitt breiðir yfir ótta utan úr skeldum, heimi og fyrstu flærnar skríð á land með haf í augum, endalust haf og breiður af flóm skríð á land með sýnir úr minni mínu, morgun glætu. David Daginn sópa ég undir teppi, öllum flækjum og rusli sem skröltir í höfðinu. Held fínast vonglöð út í heiminn, renni mér eftir vetrabrautinni, stekk síðan til veislu á tunglinu sem enn hefur ekki boðið mér. Ókyrð. Virði fyrir mér innramaða kyrðina áður en hún fellur á gólfið og ég þakka fyrir brothljóðin. Snjókerling. Með trjágrein skrifa ég í snjóin, í hverjum staf og hverju orði óreiða og enn snjóar. Við. Ég hér í þér endurfæðist, þú framandi rödd í nóttinni,
frá afskeftum stað í sálinni, kemur til baka í annari mynd mér að óvörum. Upphaf og endir. Ótal baðferðir og ég stend í fytu, á fytuskám sem ég leitast við að líta framhjá á meðan vatnið úr sturtuhausnum fossar yfir mig. Húðflögur og hár tínast af skrokknum, hverfa með vatninu eftir skólplögnum borgarinnar og sápan dauðin sem glefsar í hafsbotnin. Uppgröftur. Týndir dagar leita óvægir upp á yfirborðið, kannski vegna óvæntrar lyktar eða bragðs. Dagar sem festa rætur, glataðir dagar sem kosta minnið, taugakerfið, ævilangan tíma. Hamingjuleit. Tel púlsin, tek blóðþrýstingin, reikna út bilið, milli stafs og hurðar, allar þar klukkustundir, mínútur, sem mun taka að læðast frá kvíðanum. Úr einkasafni. Á veggnum hangir á nagla nakin kona umvafin bláu fjalli. Ég tek hana niður og fjallið, pakka þeim báðum inn í plast og fer með á pósthúsið. Hveð með trega en um leið létti. Hvísla gegnum plastið, blessarskurnar. Held síðan heimáleið undan bergmáli ágengra pensilstróka. Við dyrnar. Enn hangir vaninn uppi, klætur gömlum spjörum af sjálfum sér. Og andadráttur hans er andadráttur minn, hvernig sem ég líkar það. Já, og svo ætla ég að enda hérna á svar tímans. Tíminn geiflar sig fram í hrukkóttan heiminn. Gömul tungl brjótast fram, byltast í rúmi liðina nátta. Takk fyrir.